Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Электропралуксем татӑлнӑ, ҫынсем аманман. Канмалли кунсенче ҫутҫанталӑк кӳнӗ сӑтӑра ҫийӗнчех сирнӗ. Чупаҫҫӗ тата утӑ ҫулаҫҫӗ. Район тата ял тӑрӑхӗсен администрацийӗсен ӗҫченӗсем хӑйсен сатурлӑхне тата ӗҫченлӗхне кӑтартрӗҫ. Кам вӑйлӑрах? Пукане театрӗ Хусанкай юмахне сцена ҫине кӑларчӗ. Ку спектакльсен ярӑмӗн пуҫламӑшӗ ҫеҫ. Иртнӗ канмалли кунсенче ҫутҫанталӑк пӑтӑрмахӗсем Чӑваш Ене те шар кӳнӗ. Хӗрлӗ Чутайпа Элӗк, Ҫӗмӗрле, Канаш, Вӑрнар тата Вӑрмар районӗсенче электропралуксем татӑлнӑран ҫынсем ҫутӑсӑр тӑрса юлнӑ. Кун пирки тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. 23 ял тӑрӑхӗнчи 2000 ытла ҫурт, социаллӑ объектсем электроэнергисӗр юлнӑ. Пуринчен ытла Вӑрнар районӗ шар курнӑ. Хӗрлӗ Чутайра 18 хваттерлӗ ҫуртӑн ҫивиттине ҫил-тӑвӑл хӑпӑтнӑ, ҫийӗнчех юсанӑ. Ҫынсен айӑпӗпе те кӑлтӑксем пулнӑ. Хӗрлӗ Чутайра манипулятор газ пӑрӑхӗсене лекнӗ. Ӑна пула социаллӑ объектсем тата ҫынсем кӑвак ҫулӑмсӑр тӑрса юлнӑ. Ку инкеке те вӑхӑтра сирме май килнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кӑҫал ҫине-ҫинех вӑйлӑ ҫил тухнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та инкексене сирме хатӗр пулмалла. Вӗсене асӑрхаттарма тӑрӑшмалла. Калӑпӑр, ватӑ йывӑҫсене пӑхса ҫаврӑнмалла, ҫын ҫине ӳкме пултаракан турачӗсене касмалла. Ларура ытти ыйту тавра та калаҫрӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкарти кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне тума палӑртнӑ. Вӑл Раҫҫейӗн Атӑлҫи округӗн шайӗнче пулӗ. Тӑватӑ енлӗ килӗшӗве иртнӗ эрнере Мускавра алӑ пуснӑ. Тӗп хулари кадет шкулӗ тӑватҫӗре яхӑн ачана йышӑнма пултарӗ. Ӑна 2018 ҫулта авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне хута яма палӑртса хунӑ. Вӑл Шупашкарти Эгер бульварӗнче вырнаҫӗ. Ҫак уйӑхран ҫӗршывра коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн хакӗсем ӳсӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин йышӑнӑвӗпе тарифсем ҫулталӑкне пӗрре улшӑнма пултараҫҫӗ. Хаксене кашни регион валли тӗрлӗрен палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре ӳсӗм ҫулталӑк каялла пулнӑ. Утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа мӗн чухлӗ тӳлемелле пулӗ, кун пирки журналистсене каласа пачӗҫ. Хаксене ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Пӗр киловатт электричествӑшӑн ялта пурӑнакансем икӗ тенкӗ те 18 пус, хуларисем виҫӗ тенкӗ те 11 пус кӑларса хурӗҫ. Ҫут ҫанталӑк газӗшӗн ӳсӗм 19 пус. Малашне пӗр кубометр пилӗк тенкӗ те 36 пуса кайса ларӗ. Ӑшӑпа шывшӑн тарифсене вырӑнти влаҫ органӗсем палӑртӗҫ. Шыв тата ӑшӑ пӑрӑхӗсене юсама е улӑштарма палӑртнӑ хӑш-пӗр районсемпе хуласенче вӑл пысӑкрах пулӗ. Ҫуртсене хутса ӑшӑтнӑшӑн ӳсӗм республикӑри хуласенче виҫӗ процентран пуҫласа тӑваттӑ тулли пиллӗк вуннӑмӗш процент таран. Шывшӑн вара чи пысӑк хак Ҫӗмӗрле хулинче. Пӗр кубометршӑн 26 тенкӗ те 77 пус пулӗ. Шупашкар хулинче пурӑнакансен 17 тенкӗ те 13 пус кӑларса хумалла. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене социаллӑ пулӑшу парӗҫ. Ку ҫӑмӑллӑх валли кӑрлач ҫу уйӑхӗсенче ҫеҫ хыснаран 600 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн хаксем ҫулталӑкра пӗрре утӑ уйӑхӗнче улшӑнаҫҫӗ. Пирӗн республикӑри тарифсем Атӑлҫи тӑрӑхӗпе илсен чи пӗчӗккисенчен пӗри. Вӑхӑтра асӑрхасан, ҫемьене сӑнаса тӑрсан кил-тӗрӗшри преступленисене самай чакарма пулать теҫҫӗ полици ӗҫченӗсем. Пӗр тӗслӗх ҫеҫ Сӗнтӗрвӑрри районӗнче тӑватӑ ача амӑшӗ хӑйӗн ӗҫкӗҫ упӑшкине вӗлернӗ. Кӑкӑр ачи патне килсе ҫӳрекен тухтӑрсем кӳршӗ-аршӑ арҫын ӗҫне ҫемьене хӗненине пӗлтернӗ пулсан, ахӑртнех ачасем тӑлӑха юлмӗччӗҫ. Ҫемьери преступленисене чакармалли майсене район ертӳҫисем видеоканашлура сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев ертсе пычӗ. Статистикӑна пӑхас пулсан ҫемьере тунӑ преступленисен йышӗ чакнӑ, анчах ку ҫывӑх ҫынсене хӗненӗшӗн халӗ административлӑ майпа явап тыттарнипе ҫеҫ ҫыхӑннӑ. Тӗрӗссипе вара килте вӗлернӗ, йывӑр амантнӑ тӗслӗхсем те самай ӳснӗ. Кӑҫалхи пилӗк уйӑхра ҫеҫ килти хирӗҫтӑрура 11 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Полици ӗҫченӗсем профилактика ӗҫӗнче вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенчен, старостӑсенчен, ҫурт комитечӗн ертӳҫисенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Шӑпах вӗсем хваттерте мӗн пулса иртнине куллен кураҫҫӗ. Паян полицире 5000 ытла ҫын шутра тӑрать. Вӗсенчен 1800-шӗ килте хирӗҫтӑру ҫуратнӑран лекнӗ. Пилӗкҫӗрӗшӗ ӗҫкӗҫ, тепӗр виҫҫӗрӗшӗ наркоман. Ҫак ҫынсене тата тӗрмерен тухнисене уйрӑмах куҫран вӗҫертмелле мар. Сӑмах май, пӗрре преступлени тунисем хушшинче йӗркене пӑсни 14% чакнӑ. Килте пулакан преступленисенчен ытларахӑшӗ ӳсӗрле туни паллӑ. Ҫав вӑхӑтрах кӑҫал сӑмакун сутнӑ 84 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 60% ытларах. Юрий Васильев кашни ял тӑрӑхӗнче правӑна пӑсассине асӑрхаттарас тӗлӗшпе комиссисем йӗркеленине аса илтерчӗ. Районсенче вӗсен ӗҫне тӗрӗслемелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов. Чӑваш Ен инҫе ҫула тухнисене кӗтсе илме хатӗрленет. Утӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче республикӑра пур ҫӗн ҫул 2017 авточупун пӗр тапхӑр иртет. Йӗркелӳ ыйтӑвӗсене паян тӗп хула администрацийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫак кунсенче Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков авточупӑва хутшӑнакансене кӗтсе илме мӗнле хатӗрленнине Шупашкарти аэроклуб лапамне ҫитсе курнӑччӗ. Шӑпах ҫак вырӑнта ҫӗр каҫма юлаҫҫӗ те инҫетрен килнӗ хӑнасем. Кунта тӑватҫӗре яхӑн автомашинӑна лартса хӑвармалли вырӑн, пин ытла ҫын валли ҫывӑрмалли палаткӑсем тата апат-ҫимӗҫ сутакан лавккасем вырнаҫтарма палӑртнӑ. Ҫак ӗҫсем патне паянхи ларура таврӑнчӗҫ тата ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑксене хуплассине, курӑксене ҫулассине тата аэроклуб лапамне тирпей-илем кӳрессине сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра та спортсменсем валли Етӗрне районӗнче 61 ҫухрӑмлӑ трасса хатӗрленӗ. Ӑмӑрту хыҫҫӑн ҫул ҫӳреве хутшӑнакансене тӗп хуламӑрти Хӗрлӗ тӳреме ӑсатса ярӗҫ. Кунта спортсменсемпе кашниех тӗл пулма пултарать. Хӑнасем валли ҫеҫ мар, республикӑра пурӑнакансем валли те Шупашкар кӳлемӗшне тата Атӑл шывӗ хӗррине те тирпей-илем кӗртесси чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Ӗҫсен пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленсе пырать пулин те пӗтӗмӗшле ӗҫе 2018 ҫулта ҫеҫ хаклама пулать. Паян ҫул ҫӳрев инспекторӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑри 600 ҫын тӑрӑшать ҫак тытӑмра. Патшалӑх автоинспекцийӗ ятпа ку тытӑм 81 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ҫул ҫинче йӗркене пӑсакансене тытмалла-и, пӗр-пӗр уяв чухне е строительство пынӑ вӑхӑтра машинсен юхӑмне йӗркелемелле-и? Инспекторсен ир те каҫ ҫанталӑка пӑхмасӑр хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлама тивет. Машинсен шучӗ куллен ӳснине шута илсен ку ӗҫ йывӑрланса пырать. Анчах инспекторсене ҫӗнӗ технологисем самай пулӑшаҫҫӗ. Камерӑсем вырнаҫтарни йӗркене пӑсакансене тупма та, инкексене асӑрхаттарма та май парать. Унсӑр пуҫне компьютер технологийӗсем автомобильпе ҫӳрекенсене те самай ҫӑмӑллӑх кӳреҫҫӗ. Калӑпӑр, штрафсене хӑвӑрт тӳлеме, машинӑпа ҫӳреме ирӗк илме килтен тухмасӑрах хутсем тӑратма май пур. Кун пек патшалӑх пошлини те 30% йӳнӗрех. Ҫуран ҫӳрекенсем, ӳсӗр водитель, общество транспорчӗ тата инспекторсем ирттерекен ытти акцисем инкексене асӑрхаттарма май параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫул ҫинчи полици ӗҫченӗсем преступленисене те уҫӑмлатма пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ вӑрланӑ 300 машинӑна тупнӑ. Ҫул ҫӳрев ӗҫченӗсене хак паракан тӗп кӑтарту вара аварисен йышӗ тата ҫул ҫинче шар курнисен шучӗ чакни. Шупашкарти граждан урамӗнчи ишӗлнӗ ҫурт тӗлӗшпе тӗпчев вӗҫленнӗ. Аса илтеретӗп, инкек пӗлтӗр чӳк уйӑхӗнче пулнӑ. 1958 ҫулта тунӑ ҫурт Пӗтӗм Раҫҫейри сусӑр ҫынсен обществин харпӑрлӑхӗнче пулнӑ. Унта тӗрлӗ организацин суту-илӳ офисӗсем вырнаҫнӑ. Ҫуртӑн пӗр стени подряд организацийӗ никӗсе ҫирӗплетнӗ чухне ишӗлме пуҫланӑ. Телее, вилнисем тата аманнисем пулман. Ҫак ҫуртӑн хуҫине 2 миллион та 800 пин тенкӗ сиен кӳнӗ. Ҫак инкек начар фундамент ҫине пристрой тунӑшӑн тухнӑ. Стенана хӑпартакан фирма директорӗ айӑпӗ ирттернӗ экспертизӑпа ҫирӗпленнӗ, унӑн тата свидетельсен допросӗсемпе. Халӗ айӑпланакан кӳнӗ сиене майлаштарать. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсене пӑхса тухма Шупашкар хулин Мускав район судне янӑ. Строительство организацийӗ ишӗлнӗ стенана хӑпартнӑ, унсӑр пуҫне тӑкаксене саплаштарма тивӗ. Вожатӑйсем кичемленме ан паччӑр, выляма, савӑнма май пултӑр, тутлӑ ҫитерччӗр. Ачасемшӗн лагерьте ҫакӑ пӗлтерӗшлӗ. Ашшӗ-амӑшӗшӗн вара тӗпренчӗкӗсен хӑрушсӑрлӑхӗ. Лагерьте ют ҫын ан кӗрейтӗр, шӑнса ан пӑсӑлччӑр, апатпа ан наркӑмӑшланччӑр. Хулари вӗрентӳ пайӗн комиссийӗ те «Березка» лагерьте пулнӑ май ҫак ыйтусене ытларах тимлӗх уйӑрчӗ. Тӗрӗслеве тухнисем йӗрке хуралҫипе пӗр чӗлхе тупса лагере кӗрес шухӑшлӑччӗ. Анчах та вӗсен тӗллевӗсем пурнӑҫланмарӗҫ, хуралҫӑ вӗсене алӑкран малалла кӗртмерӗ. Ҫапла пулмалла та, кирек кама та кӗртме юрамасть. Ача патне килекен ашшӗ-амӑшне те алӑк патӗнче ҫеҫ калаҫтараҫҫӗ. Ачана пӗр-ик кунлӑха илсе каяс тесен те ятарлӑ журналта ҫырса хӑвармалла. Малалла тӗрӗслеве тухнисем ачасене мӗн ҫитернипе кӑсӑкланчӗҫ. Ҫимӗҫсен пахалӑхне куҫпа пӑхса хакланӑ хыҫҫӑн ӑҫтан тата мӗнле илсе килнине документсем тӑрӑх тишкерчӗҫ. Столовӑйӗнче шӑпах кӑнтӑрлахи апат хатӗрлеҫҫӗ. Пылак кукӑль-булка тата улма-яшка плита ҫинче пиҫеҫҫӗ. Вунӑ кунлӑх меню пирӗн. Ҫав менюна пӑхӑнса эпир ӗҫлетпӗр. Мӗн ҫырса параҫҫӗ, ҫавна пӗҫеретпӗр. Паллах, пирӗн кӑнтӑрла пулӑ каять, хӑйма соусӗпе. Тураса пӗҫернӗ улма, пӳре мар вӑл. Вот. Ҫана паратпӑр. Но ӑна ачасем лайӑх ҫиеҫҫӗ пӳрене, картошкине, ӗнтӗ улмине. Ну, пулла ытлах ҫиесшӗн мар. Ӑна пӗчӗкрен хӑнӑхтармалла ашшӗн амӑшӗн. Вӑл пулӑ питӗ усӑллӑ, унта кальци, магни. Шӑпӑрлансен хӑрушсӑрлӑхӗ те малти вырӑнта. Ҫавӑнпа та кашни ушкӑн ҫумӗнче вожатӑйсем пур. Вӗсем ача ӑҫта тата мӗн тунишӗн яваплӑ. Йывӑр лару-тӑрура вара полици ӗҫченӗсене те чӗнсе илме пулать. Ӑна валли хуралҫӑ ҫуртӗнче ятарлӑ пускӑч вырнаҫтарнӑ. Паянхи тӗрӗслев хыҫҫӑн ҫакнашкал пӗтӗмлетӳ тума пулать. Ачасем тутӑ та савӑнӑҫлӑ. Уҫӑ сывлӑшра тӗрлӗ вӑйӑсем выляса вӗсем вӑхӑта. Вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Кашни ҫурт ҫинче тенӗ пекех видеосӑнав камерисене курма пулать. Комисси лару-тӑрупа кӑмӑллӑ юлчӗ пулин те кунпа ҫырлахмӗ. Ытти лагерьсене те ҫитӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Пуринчен вӑйлӑрах ҫӗр ҫинче мӗн-ши? Петӗр Хусанкай ҫырнӑ тӗнчере мӗн вӑйлӑрах юмах тӑрӑх Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ спектакль кӑларчӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе сцена ҫине кӑларнӑ. Ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗ, паттӑрлӑх, укҫа, илем. Пурнӑҫра кама мӗн кирлине, паллах, кашни хӑй суйлать. Петӗр Хусанкай юмахӗнче те патша тӗнчере чи вӑйли мӗн пулнине пӗлесшӗн. Чӑн хурав паракана парне кӗтет. Унӑн чаплӑ килне тӑхӑр ҫын пуҫтарӑнса хурав парать. Арманҫӑшӑн ҫил чи мӑнаҫли, пушар курнӑ ҫыншӑн вут, пулӑшшӑн шыв-шур. Анчах тамаша пурлӑх ырлӑхран хакли чӑн сӑмах тет. Халӑх та унпа килӗшсе суеҫӗ патшаран ҫӗршыва туртса илет. Ку спектакль, ман шутпа, пурӑнмалла, нумай-нумай ҫул ачасене савӑнтармалла. Чӑвашла кӑтартсан ялта ҫак спектакль питӗ килӗшмелле ачасене. Тӗп сӑнара моноспектакльте Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Юрий Филиппов калӑплать. Ҫулҫӳревҫӗ пулнӑ май тӗрлӗ пукане сӑнарне хӑй вылять, ҫав вӑхӑтрах хӑех юрлать, ташлать. Хамӑн пурнӑҫра ӗнтӗ виҫҫӗмӗш хут эп выляп моноспектакльте. Халиччен кун пекех ытлашши мӗнле калас, вӑл анлӑ сарӑлнӑ япала мар, куракансен тыткӑнлама та вӑл ҫӑмӑлах мар. Ку спектаклӗнче, паллах, ӗнтӗ вӑл моноспектакль лартма лайӑхрах, мӗншӗн тесен вӑл ҫул ҫӳревҫӗ ҫинчен. Ялтан яла, хуларан хулана ҫӳресе халӑха ӑнлантаракан ҫын. Петӗр Хусанкай 110 ҫул тултарнӑ ятпа пукане театрӗ ача-пӑча юмахӗсен ярӑмне хатӗрлет. Поэт ҫырнӑ юмахсене халиччен сцена ҫине кӑларман. Ҫак юмах хыҫҫӑнах итлемен Илтепи тухать, сезон вӗҫлениччен ҫарӑк, ун хыҫҫӑн вара кӑвакарчӑн. Эп ҫак юмахӗнче кам чи мӗн чи вӑйли пӗлтӗм. Тӗрӗслӗх. Мана юмах питӗ килӗшрӗ. Унта артистсем ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Эпӗ те ӳссен артист пуласшӑн. Республика кӑларӑмпа Анастасия Лангина, Сергей Адушкин. Пуҫлӑхсем чупаҫҫӗ, кире пуканӗ йӑтаҫҫӗ, михӗ ҫӗклеҫҫӗ тата курӑк ҫулаҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗсен ертӳҫисем тата муниципалитет ӗҫченӗсем кашни ҫулах хӑйсен хушшинче ӑмӑрту ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкар районӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫме ансат мар, анчах пӗри те хыҫра юласшӑн мар. Чӑваш Енри районсемпе муниципалитет администрацийӗсенче тӑрӑшакансем хальхинче ГТО виҫисене хӳтӗлерӗҫ, футболла тата волейболла вылярӗҫ. Унсӑр пуҫне программӑра ял ҫыннин сатурлӑхӗпе ӗҫченлӗхне кӑтартакан ӑмӑртусем те пур. Вӗсенчен пӗри – утӑ ҫуласси. Ку енӗпе Хӗрлӗ Чутай район администрацийӗн пуҫлӑхне Александр Башкирова ҫитекенни пулмарӗ. Паян ҫавӑн пек эп телейлӗ ҫын, телейлӗ глава. Мӗншӗн тесессӗн ман команда паян хатӗрленсе килтӗмӗр ҫак уява тесе каламалла. Ачаранах ҫава тытса курнӑ, утӑ ҫулса курнӑ. Ҫавӑнпа та паян та комисси ман ӗҫе пысӑк хак парса пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултартӑм. Ҫавӑнпа та эп савӑнап, Хӗрӳ Чутайшӑн мухтанап. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӳре-шара спортпа туслӑ пулса ыттисене тӗслӗх кӑтартнине, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пынине палӑртрӗ. Ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗпе эстафетӑра Шупашкар районӗн ушкӑнӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ыттисем вара хӑйсен вӑй-хӑватне кӗркунне спартакиадӑра тӗрӗслеме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.